iguru y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio ya Bible. Wanchumurgelia on Ndizi TV emambiendengia good morning akibwa kire ande onsi asobogete na kwali ni bene aseri tukolie etichi kabere ase omoroberio WENSAKIA buna botambe litukolia ni gotoko batokumulekera amangana arengete obochenu ase umanchumurgelia ngokwali ni bene linde egobego sangana intu na uto kwatu tera sunjira imitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase omtandao www.ndizitv.net ngoko manyinga nigo umoroberio WENSAKIA imea Ndizi TV obero chaka bene ase tokuba manyia amange abeteka kwateka kutwate ne itkoligoro wikira litukolia bono mambi na mange abeire ime yense ya ito ya Kenya na boiko asumoroberio WENSAKIA no tokuba korosira litukolia batoko cha kibene na kutoka binga mwancho muririo Ndizi TV to manyi ngayega ndo to bwati korua so yoyo mo so ibabere so ibatato ime yomoroberio WENSAKIA moroberio owo cha credit kolia wiki ochakara Jumatatu goika Ijumaa ime ya Ndizi TV asiga station gya chirenkuma ime na isiko ya Gusii omwancho muririo Ndizi TV moroberio cha kirebene ase litukolia raturabe tokumulekera anene mono amangana arengete obotumeki wa mariogo yogo tindi asora chigotwara abageni abanene kigima abageni babwate obomanyi barachigokwana ngaki omonto arabiga gwetanga na mangana ye naro ya mariogo yogo tindia asengenjo ni ga mariogo aya tobe tokoranga gakwirira ama agakugira mandaba ngosiria magimabo ase Litkulia lero turachi gusanga nere omo director omo manager worogongo Rwanyanza samaleta Esther Okenye asebo igo barabe amona Dominic Bosire oyore omo director we ensemo yoko enekingankoronge bali batwalire amangana ye naro ya mariogo tanche akorokwanga Dominic Bosire ase umanjo muri Ndizi TV na kwale nibene andonse soto buatia ama shabiki tukoruase county ya Kisii tuchakere ase bunge ya kitutu chache south kitutu chache north tuskego ikabonchari bobasi south mogrango boigo enseme nyalibali chache nyalibali masaba umanjo muri Ndizi TV na boye county ya Nyamira county bunge ya West Mogrango North Mogrango ensemo yabo rabu nabo igo chinsemo ao inabaye inko baligani ime iyo moroberio WENSAKIA moroberio bergo chaka kigima boka noyo mo manyo yondenga omoroberio chakire kigima bune nare ichobuna botambe ntobwa register astoko batuko liringa ingoberio so moroberio WENSAKIA ngotaraso asenge nchonigo untubuna bene abantu Ndizi TV ntobwate obwanchani nyene elinde kone kinga abandigiri baito Ndizi TV twabere tukubwaterana ase amange ase tutetengane ya naro ya mariogo yogo tindia chimbwa njiri chitalikogokia anene mono asabanto bali bana bwate naro kunywa marua atanchiri okonyora omuntu nigo mwagosana nere chinga kichya mugaso bone sengenjo atabwati obole mugokorama osebogo kongora omuntu obwata oendo ubegendo kiaye ochaka gotera korupara goro agokongora ase Nyanchama etenga ngatoko mokorera kende sa ekagera egatindete engane goichani ngana to bitokore binyoro ime abantu bakwebisa ime ya marua bakorama akini mambi oko muboli atainga nje ya nje ngakorokege pira ya azigo negatia mangana aberega kwirera abanta bange gostalia maskani azigo nebwenerete
abantu batige chimbwa chinga bunechi ekyagera tali chimbwa chire chindonge tali chimbwa chiri chinge naende engane ende nili konyoranga abantu abanga bwate naro yokunywa ni okonyoranga no motebi ncharo leta okolera ndagera lakini motebi nga na igure rango egento keri omuntu yokonyoranga ni garo mwango kegima moncho buri Ndizi TV nebone tuligelinga amangananga bunaya nyo muntu chire kare njara ko musira buno muzani talinga asekenyenga yukana okobwa ko musira azego egati amangananga bunaya naro ataliama yakegima ase tokuba saba Kenya nga tiga tuanchani astinga kichons tali chinga kicheke nyenga giyoka tiga tuanchane kegima elinde twene kinga nkonya gosira na tore ase obugimo botomenyete ekyagera ntoganya ini ntotaka ine ntotaite komenya sobomo notaite oyo mino nere nago taite omwancho omurigereria Ndizi TV nabegwendrete nga tosirane ase kera engaki tali engaki yemogo koyoka chinga kichons tosirane elinde twene kinga twabere tokwegendereria ase obogima obwaita segumoncho murigereria Ndizi TV na kwaliganire bene ase omoroberio bw'ENSAKIA omoroberio ogoshira kirito kuri cya Jumatatu wika Ijumaa chinsa ni 12 wika chinsa isato chiamambia astokoba tokorosera litukoli yao ase enchera ya bene ekyagera ncherende teyo enchera turabeto cya kirito ya bene nugwetera gotengera Ndizi TV obwansu obwomo Gusii ndochenga Calvin Nyaberi omusanda tebanga niko ndani kutoka Kiagware nabo igondo chenga ensuri ya Nyamaita adenga na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana omukorovi na my smart boy korwa Melin Asalamza South Mugrango Club Ntoreime na Calvin Nyaberi karibu sana ya Ndizi TV boigondo chebuna kawaida kama dawa Bismarck gotenga protector korwa Kisii Getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son from Nubia Kisii County asiko monjo muri Ndizi TV amoroberio chakire bene onyegwaganye to moroberio chiko chaka senchirende bona lingo tenga omoroberio Ndizi TV ENSAKIA oberego chaka asenchira bene tomanyinga yenda to bwati korwa hatumebirengera bya wetera se omchanda wito Facebook Ndizi TV News Digital nabo wetera ase enchera ya SMS nabo otomana ototomera engana yao wetera ase number 0792192384 elinde tobe tukusanga naye asenchera ya bene ekyagera omoroberio bw'ENSAKIA unatoje tobate botambe nayo kogera twabuka natalia yo mwancho muri Ndizi TV tango ntoliko seigo no bwendrete naye osange na incho asenjo nigo tokwata enchera bene yogo sanga na incho gwetera ase emitandao naboigo ototomera number ye message Facebook ase account ase wetera ase omtandao wetu Facebook on Ndizi TV News Digital ase amange na beteka ko bali kuligoro asoroche nga omongina bumokonyu muri bwense Dorcas Gashagwa ase endunda kabere imeo mwako ni gabeire gawekirana ase county ya Kisii ase anene mono twabetaro tokoranga ni gabeto ase ochengera emyaka yobokoleria yomo randio yomo bere ko baro ase skuru yoboroso ya Kisii primary ase nene mono ase gabeteka kurugusira go chiasi abana barena autism manga bete county ya Kisii ase boigo twabete koranga nigo abanyagitari be county ya Kisii babete bakogosereria omugiro ensemo y'abanyagitari korwa ebirengo ime ye county ya Kisii bakora uno mulikyo monene bw'ekyombe gya KMPDU Davish na Tela nigo litkoligoro babete bakogosereria kwenda omugiro chitariki inye omochenyi ogocha yemaiga ase
na kurua amakata ya matuko 18 onye serikali jotegere birengere byabo oragenda so omugiro egati amagani yabo no gutakanwa egati yebiro byabo na gutakanwa emishara ogota etigwa amabaga yo ogotagwa mabaga yo komenta amasomo nawe gotakinigwa ebirogo egati ya yande tiangsora rango narali abete engaki yekyombe gya KMPDU kyabete gekorwa ogochika nawe gose korwa ama ogosaba anene mono nakogosereria omugiro mu director ne Abigael Nyanchama toro kyango ningi kyabete anene mono korwa se county ya Kisii igoro yomugiro oyo wabanyagitari. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the unions makes us strong. Viva unions, viva! Viva! We are here today as healthcare workers to just make a statement that we are dismayed in the manner that the county government have chosen to be disruptive, causing havoc among our members, transferring them arbitrarily and even demoting them without following the laid down procedure. Shame! It is a shame, and we have come here to say, if there is no order, if it is the governor who is causing disorder, we can actually cause disorder more than he can. Correct. So we have come here today to say he will choose to be an intellectual person, to accept him to be corrected, or to hate us. We are here because promotion has not been happening, and when our members ask for promotion, they are being threatened, and threatened by goons. Even goons following branch officials to their home instead, threatening them, following them with motorbikes. This is the stupidity that must stop. We've had deliberations with health workers in the sitting today, and we are disturbed at the frustrations, the exploitation, the intimidations that are working at the workplace. Their dignity has been lost for the last 2 years that the government of Kisii County has changed. We have a situation where doctors who are doing the work and get sick are the salaries are being stopped arbitrarily, yet they're sick. We have consultants that are working in very poor conditions. We have tried to have engagements with the county for the last 15 months with no results. So in our today's deliberation, as unions, we have sat down and we know that the ultimate power of workers comes with the skills that they have learned. And today we are issuing a 14-day strike notice. Amen. To Kisii County that will commence on 4th of March if the issues that we had taken to the government have not been addressed. That is, the doctors, the health workers who are being victimized has not stopped. That is, the salaries that have been stopped are not reinstated. That the consultants and all the health workers have not been designated to the right positions and also promoted to the right places. So we are not begging as unions, because when we lose that right to strike, then we become collective beggars. Moncho Murilia ayo na arabete ase county ya Kisii anemono asege karo kiaba koli emeremo asege tago kyobolendi aseba kumurunganilia amange agendrete inyoranga tali county ya Kisii entangani kogoserelia omogiro omwaka wete county ya Nyamira boigonto arochenga nigo abanyagitale babete bakogoserelia omogiro aseba chete omogirange wikiyemo kulende ekere county serikali county ya Nyamira naboigo abakoli emeremo babete bawikera nsanse mbabete bawikera rijibu na kwene kingo mogiro yu wero karabono osabagito nkulinga tigo chinsemo chonsibe chiwikaransa na kuiwana na linda kwene kinga ebirero naboigo amaganyo yaba koli emeremo ase egetago kyobo chono aberega wi
kiranigwa rinde twene kinga banyoro konyora obwene bwabo ase toguskabocio nigo yamatemo korwa se kenyorogia kyoke gutuka ime ye wodi ya birongo ebunge nyari bali chache yaganirie okwegwa osukuranirwa obwene bwabo ase kiringa nigo umwanchwa obo abagagusiria obwima bwaye ase omubasakano omobe bwepara ime yomochi obosongo na gotumwa na gotigero chingoma chintindi ase epigipigi yabete gutangwa ase stationi kyabanyanyimbo kya Kisii Central ase atara oyo kolete egekole ekyo ataramanyekana guikabona tengo tararango inki kugania wenke anamono maiga yoyo mobo gusirie bwimo bwaye bose maiga yoyo mobo gusirie bwimo bwaye ase mubasukono entira yobutukanu tengo tararango Abigael Nyanchama tumanyango na aliaya aliganetiwe na Polikapokara mulikito kurwasi county ya Nyamira nime yenke ya nyagusira Justus Michira imyekenyore kigagia keoke ekigotoke meye wadi ya birongo uyusiri bugima bwaso mubasoko bwe bare meyo mu cyubusongo ehikiri ya etam abamate abayigani go bagatorera enjira nyagusira siri bugima bwaye egento kyaleto gwikenera konene go cyase amateye igam kaenda gachake biasara biaye mabera aye gagotari no koboko because customer chiri mbali customer njiri cyalenga se garage akaya chaketa mabera kuira akaira akachi customer je mabere gakuira na kurwase garage gari nere yale para gunjuka gari yale gunjuka para agu nerengo na chalengi aturumbuka agenda taraja kuira customer jinda mabere diria ikire gange sagwa sigari gunjuka pigipigi nero ikarore gari nere para ikana jago chase Kenya alenge nere gakurusia turumbuke nere kanyora ya bomiranira agu kamwaka agu ono akatwa igato tukuchikoboria tugatenga yaya igani yatenine para agaeta kurunyuma no bwipipi gani kurumutu kumbe mbaro chaine bwipipi bona akarigere bingi bakurigere ngana yara agasoka rende bakaumirana para katigati akamukorera nyagusira oyokonyokonya mabera somo cyobusongo nigatigira abana bake abokorengana mone amateye gabarat kunyaraka bagwetero bororo bonene inyurekane nka nyagusira nero liko basira sebisagwa byamasomo agante birinde bono kora bwango genda sikipasali nalicyarenge kurubo nyende mbwati kipasali egara tubira abana tunyorekende tubira abana fees bono kinali kandi nasoke kagenda kandi bakabirongo kabisiri ndobya lengo nandi nganda kirikiro nguikoro inyikunga manyinga gutuma sumu berone kalengera linga bona ngingo koraga yo tigangira nego chika ngira ne sana kalika chifomu chiringa tiga gali nyumba nkairana egera ngichinje kuyali gani nkole kindi nyumba na ndimanya ko yandanji ko chibwati sana ona linga tiga iganda ikoire nyumba igandara kore kindi esimye bucha yamatije gabo nigo yaburirie bali konya bagokora nere obwoncheria andake abo babwateliteni kwene kibunango akana bali bunenchira ya muyogo toli abana abiga bagenderetamo na masomo arabarenga bari ngi customer cyabo igo batiganete bataramwakana midbank nale gusabangi na mberi ya munyibuate munyale ko bamugutuma na tunyara ko batokuiranira bali mibali bakamoire yako barakabakanire asumuti nyina bo amateyeganige gotwerera enchire bisago byababulire gwikanonye nebyo gokorera umubere postmortem asaba burya barayi nabego naba Somalia bayabogwanja gwa sokya elyo omubero yegokorera postmortem lika ogosalika akijato bulira kokorera postmortem bakabana yani ngabekire cyanga ziria tawatabu gutolinga akina na family ngo traba abataka gaki hakinto bwati hakinono yokurwa tokonya gaki ngorera umwana umuntu postmortem umubere to salika gaki hakiga utakore tugaki tonyara umwana umuntu mbiyara gaki tomorore gaki hakitorera mabera omweli oye ekerero kyabona keke ya uchase abarayi korwase orogongoriga usabanga gaki abarayi baminto bali mugako yona ari gutabanga takomocha gwakire kura uikabo kichinse 11 igora agenda akikura naye kwanda mabera ajya ari gukora akimotorera akinaye bwebise tegwatumye to mugako
Nyasaye okonyore ng'iki niki bigwakorete osaba mabira nyuma y'urugo. Ginko ripoti gasiri kya wanjete kya Ndizi TV nchigongoro kwa Polycarp Okaram Monchomereria oroboti rowichani ke gima anemono kurua sensemo ya birongo ase oroche gwetira sumu basokano igwe para omobe nigo enkeye yaberiyotigwa nebirere binge batamatine ke bako bakonya abana babo ase ensi akenya to bitokoranga ajali chinyinge cyabere chikomente ka anene mono asa sector boda boda asonto usabanga tiga abantu babe maiso anene mono ekero bako bakora obosombi azo wikera bonega imensi ya Kenya tubwate abarundi chiboda boda pale chimilioni 2.4 ase okonyoranga abange babo inerenche bako bakueli last kubasabanga babe maiso kwene kinga abantu abange mbali kusiria obugima bwabo ase kubwatekana nobotuki bwekyombe ky'abanyanyimbo National Police Service nigo abantu elibweyemo 252 babete bawusirie magimabo asomwaka wechirubere ne 2021 asabantu 1136 babeta usema imabo asomwaka wechibubere nemerongo ebere ase abantu chimia isano na ibere emerongo ebere na batano na batatu abeta bakusiria magimabo asomwaka o 2019 ase umwaka o 2022 abantu chimia ibere emerongo etano na babeta bakusiria amagimabo aseigo okomente kano kukwa abantu kusiria amagimabo kwa bere kuko ochangiru na sinjo abange bateko ba maiso kitosa banga yabe maiso asingencho no nyanga ase asobo tukibonde bwa bere bokorune linga gwikiro mwaka wechiri bubere nemerongo etatu 2030 niga abantu abange barabe abantu abange barasiri obugima bw'abasenchera yemibasokano epara barabange kubu abantu barabe bagusiri amagima bwetere nyamoreo ikone gento kiwichani kigima engane bwenete kuligeru kigima kyagera bono engane yabego tiga bange babuningete n'ekingoma chintindi bande babwate amakongu amange onebonete abantu bemaisto kabosyo nigo twabetokoranga ase weekend yaita omugabana we county ya Kirinyaga ano iguru abagawotebanga nache kusika chiba chonspi goikirana ase county ya Kirinyaga ine kone kinga bonsi ngocha kubale koliki kwa sobo yeri ine kone ke chiba chingi yanchire chiechi na kumanyanga nchire chimbe asabenga nigo engana iyo konyo amaruwa tanchiri abekwira abantu abangosiria magima baskolende abanyene chiba babete bawe sokina gosaba waiguru araligeli kwanza ebiriro byabo tayera gusika chiba chonsi kolena barabu arabategara tengo turaranga ninki abanyene bechiba babete boteba anemono koruwa se county ya Kirinyaga Abigael Nyanchama tumanyango naliya abete ase county ya Kirinyaga igoro akaraba nyene chiba bali kumuiranelia omugabana we county eyo igoro yenganeye anemono usiekwa we chiba chabo. We as an association of bar owners would like to disassociate ourselves with these criminal activities and condemn the perpetrators of this brew in the strongest term possible. 3. That as an association, we are ready to work closely with both county and national government to weed off all these criminals amidst ourselves. Niko watoto watatu, mwingine university, mwingine form 4 na mwingine wa CBC. Kwanza hiyo form 4 alikuwa amefukuzwa shule asubuhi na hakukuwa na calculator. Sasa asubuhi hakurudi shule, hakukula vizuri, hakukunywa, alikaa tu hivyo hapo nyumbani, hakuenda shule. Sasa nilimwambia hebu tumuombe animombe hiyo tuone ama atarudi kazi. Tunakuomba tu mamu wetu akiturudisha tu kazi tufanye nini, tuendelee na nini na kusomesha watoto wetu.
Kwa saa hii tumekumbali vyenye alisema tumefunga na tunaona tunaumia kwa sababu zile mabiashara tunafanya na marons. Na loan haingojei, haitangojea. Na kwa sababu alisema atafunga until further notice. Hatujui further notice ni mpaka lini. So tunamuomba atufungulie, afanye verification tukiwa tunaendelea mbele na kazi. Kwa sababu kitu moja nitamwambia, kama ni panya akiingia kwa nyumba yako, uwezi momoa nyumba kwa sababu ya panya mmoja. Anchumurelia abanyene chibani baate abanga aiga noto kurusha mugati itokera lituko aiga noto abange baitini gotoire tilon asikolende ngane wende kuligirwa asobime dine kone kinga obwene nkomanyu buligore ngane bon to skobosyo nigo omorai wense Raila omorai wense Dr. William Ruto omokonyo ye Rigathi Gachagua na boigo morai bwale numubaro omonene ase bunge enene Kimani Ichung'wah na boigo iyo bali numubaro omonene ase senator Murayobo Aaron Cheruiyot babete bako kwanira anene mono abawaziri n'ababunge babete bikerana asege karo kyalete amo abantu abonsi anemono kwa serikali ya Kenya kwanza asobete bakwanira egati yamangana baligeti achikumulikerwa ase serikali ya Kenya kwanza nabo kulilia nakurututa inkibabe bikerania ase omwaka oyomo oetire tengo tora rango chinkwana chumurai wense nale abwate ko chiasi abaraya bonsi babete bawikirana ase egikarekyo kelituko ligoro Abigael Nyanchama tubekera ngo torenga inkeke murai wense abete okwana ligoro. I want to say this is a very important retreat. It is the first retreat we are having combining both the members of the executive, ministers and cabinet secretaries and the principal secretaries together with our members of parliament. And so that we can together look at where we are, where we need to go, and how we get there. One of the big successes that we have had is on matters food security. I think it is a big issue. We had a situation where we had a crisis, and the crisis was not limited to Kenya. The crisis was global because of what happened with conflicts around the globe, because of matters of climate change, because of the drought. By God's grace, we got rain. We had a good plan. You people allocated money for fertilizer. The Ministry of Agriculture and all the other agencies helped in making sure that that fertilizer got where we wanted. And I can report to you that today we have a better harvest than we have ever had in the last 5 years. And we have today also upped our plan for next year to increase fertilizer that is available. I want to ask all of us here as leaders to look out, you as members of parliament, look out, make sure that you work with the ministry to make sure that your constituents, your regions, your areas have access to subsidized fertilizer. We have Murilia ayunaro abetega koba ase egikarekyo anene mono ase ensemo ya Naivasha county ya Nakuru ase omuyega naboigo musangereka no betukira nabare bonsi kurua ase serikali ya Kenya kwanza na korotota egatie mangana baleti koligerelia ase serikali swaro choboigo abeteba kwanira egati ya makungu abero bugetera socho murai babale no mubaro omonene ase bunge nene Kimani Ichung'wah tabanga egati ya makungu
muntu abetu gwetira no kunyora uchibesa ya chia CDF ngana abe kuiranga ntwe kurutalike na uchia serikali skuli na tenga tababa kuwatara ne kwa kingo ikira ni bali emirobelio ya serikali monju muri Ndizi TV na bokanda utubatu gwetira senchira Facebook Ndizi TV News jicho asense ensemo ya YouTube Ndizi TV News na gwetira mtandao oito www.ndizitv.net toto kumanya na liabega gwateka na bega kwenda asensemo chinsemo na usangana into karengale kiao na bega tumanyia amange wikira ase omoelio ase namba ya SMS 0792192384 ase ndoche ime yomoroberi wensakia ime Facebook ndo chinga Ochar William, good morning, watching live from Sensi Kisii. Charles Luanga Tabanga Omwalimu Charles Luanga Ogato from Nyamira County, well tuned in with my wife Ndoche Peter Omartha watching live hadi mwisho kwa Ndoche Henry Ochoki daktari nga Korwa Itibo City niko ndani tuned in na bange wanazowatia Senta Mwebe Dolphin Mora. It's another beautiful morning. The Lord has allowed us to see it again. Wish my children, parents, friends and all fans of Ndizi TV and all my enemies a fantastic day. Atebanga Richard Mangi watching live from Nyeri Ndizi TV. Igoro, yeah, Ndizi TV, Igoro, as Ndizi TV again rekwenda nkuma ime na isiko yorogongo rwagusi. Asi umochumurigeli Ndizi TV as angane ino tokuchira umuchimokomoke asikolende tubasa usukasingencho ekekikakitile tambe kobandi kingochi kubamanyi nara liya iroborito asi gazeti ya The Standard na boiko asi gazeti ya Nation tubasa usuka kwera nande teatorasio masiduka kwera nande asi ekekitile tambe teatoranda sumutumuko omoke akeigo. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Tell us, Kelly, why did you decide to use wood? And we know in this region we have soapstone. Me. So wood literally has been a part of my life. Okay. My father had a wood factory, you know, built furniture and things. So I have had the smell of sawdust in my nose all my life. And this area has a lot of wood. Okay. So availability made us place this woodworking center here, just the availability of the resource. We're located here also because of a weak center, those mothers. So it's a close relationship between the weak mothers, and that we looked at their program and tried to bring much of that into our next gen group. Yeah. So we learn from them. And so what's great is once they learn skills, they come together as a group, they work together as a group. So we did this also, and the young ones here, we expect, in America, and I expected them to go, no, we want to stay together and work as a group. I say, okay, now we have to learn to work together, and which brings many challenges. Asegatia ito, ntubwata bantu, bali nobolema, nabantabwa, mbabwata magani yabo. Mbabwate byewa, mbasomete, naboigo, mbatagitama baga, asemirimo, nakubwatisuwa, asubugima bwakira lituko. Inyora obolema igorobole, inyora kerema nkeliko sekwa, inyora ekerema ngechiche. Nakyoge kogera, asumurubilyo, bwobolema asubugima, Jared Wilberforce. Niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo. Turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV.
igo chingoke chiachakire kobeka amagena igo gochirenda buya ase endagera because chingoke chingotwara chire stress the moment igutiga amache gochia stress naende ekero obosi bokoera pi chigotware stress nekero chiatware stress nabo chikoira 1 week or 2 weeks chikoreduce amagena kabisa so ebinto ibi bikorwa amache nobosi goika bigende sambamba kende nkebora naende monitoring netakeire nkong sana because chingoke kero chire chinyinge mo especially chi enyombe eri eito enkoro uneyere matega ayo kobeka okonyoa chiramo tokomanya kere ngoko yarwari until yarwari quite a number nari ugucha komanya chingoke chinchiri buya nekero goswase chingoko chitabwe atiri ogirinde lyonsi chikirete kiri chingoke chicharwari bono oiko omonite in all ways nekero goswase chingoke ngente getangani okorigereri nchiri active onye nchiri active manyanki kiabeire omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii nyangweso ni ngenda tingokora nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bare abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timori jo magazine ni na igule beni Maragoba maokoro nsara maya batina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera nomoiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia Mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka gusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere nenusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo omuntu atakire bwekorera every month
every month siku ya 10 after period. Wo bekara buko gotera turikunyara gukora mirimo yago na kiga kora to tena wabira umuchando gakarekera bwa gotire turikunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsa isano na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani ritukurigia nigo rikorokana emambia. Negati yebyorokererio byeritukurigia nakagaso gensakia. Ime Ndizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiyekogera tokorentera omurubiryo bwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Na inche Dorcas Kemoma. Kera ritukuria yiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambia. Tukumanyina na lialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Na boigo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya Dorcas. Na kwereganira imiyo mu rubiro bwensakia. Dorcas ni yariganira bene asomo rubiro bwensakia. Na incho boigo ni yariganira imiyo mu rubiro bwensakia. Naye yariganira bene toroseri tukoriao.
omwanchu muligeria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligeria television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii omuligereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bwo Gusii. Mwancho muligeria Ndizi TV na kwari ni bene asentunda yende entunda yakabere ime yomurubiri bw'ENSAKIA asentunde tokuba tokumulekera naralia ya aire obolito asensemo ya magazeti ase tokuba tokuligeria gazeti ya The Standard na boigo egazeti ya Nation ase mwancho mwene na kwari ni bene asentunda yende ime yomurubiri bw'ENSAKIA na ndi nyoranga kirili tukolia Jumanne litukolia Jumanne buna botambe niko tokumulekera ase sector yobo chenu egetago kyobo chenu twaba tukuligeria twaba tukoleta abamanyi baba gotumanyia naralia ya agendrete ase sector yobo chenu ase turachikumira na nere Esther Okenye oyore regional coordinator manager we ekiombe kiana kada ase Orogongo Rwanyanza na boigo Dominic Bosire oyore director we ekiombe anene mono ikumulekira bali babeire bagutwara enaro batete gunjireria ase kurunga Salmo Rehabilitation Center ase igo nekerenga yito niko kirabenga nchera kietura beto gwetanga nenaro ya Mariogo atanchiri ase mambia rero tujuchaka gazeti ya The Standard yatanga Raila AU job bid splits Azimio principles ayune page entangani kotebanga nigo okugania kwa Raila goswa asekyombe kia AU kwa berego kuirera okubagekana ime yomorengo o Azimio astoroche esigazeti yo toroche Jeremiah Kioni oyole omoliki omonene bwe kyombe kyatebanga barabumba bete bakumanyi gukolende nigo babere bakumotakera amaya boigo nigo boigo toroche oyo lenge omugabano mukoro we county ya Muranga Mwangi wa area tebanga November obwo nigo babete bagwakwa ningana yetiaga skorende ekero abete gago kwanera gosiko kwanere nganeho tabete gako baswana ni ime ngana tebanga nigo babete bagotigwa isiko tugosika bosio page ya gatatu nigo tebanga ebirundo
elinde kwene kinga ngotabo kibale nyumba ya Kiptum obwagati we nyumba ya Kiptum nigo maraibwense abetega koruo ogochika na gotuma aba engineer gocha senka ya omomniancho kino mominyoki egiato byo bagosire bwaye asimiaka emerongevere nene Kelvin Kiptum ase ensemo abetega kora obolemo ya Cherunya Uasin-Gishu county eyo ilinde kwene kiase bono iga aba injina baenda kwa gacha nyumba yae ande bunoro chechibichecho ene design enyayo kwa gacha enyumba utumeka chichuma na teknolojia ya kerero ase balige tugotabukia enyomba yo inse ye wiki emo enyomba chi bedroom musato itakiri gotabukiwa inse ye wiki emo ase ngencho nigo bale birundo kwene kinga amatanga akiptumu ataraba babeire bakwene kinga obeire bagotabukia ama enyo obwagachi bwenyomba eyo ase toskabosio page ya kane tabanga Kenya Kwanza scorecard out as CSS phase Ruto for 1 year review nigo bono iga oroboti rwabere rogosoka anemono rogosokigu anemono rokumulekera inga kibabere bawikirania ebirenga byabo anemono kurwasis ensemo yeserikali ase document yechipeji 129 ya berge osokigwa elinde kwene kinga nkoligere bale naralia babere bawikerania anemono ase ensemo yo yabo waziri nyoranga egeikaro nigo kagendrete ase ensemo ya Naivasha resort anemono gekoletamo aba waziri na boigo ababunge asabendete kumulikira obokolere bwabo ase omwaka babere ase abisi ase botorocenga the case of Ugandan Dr. Mada to continue today ekina igoro yogoitwa komo nyagitali omuganda nabo igoko tinde kwa ase embera ime ya malava nigo kerabe kugendera ase litkolia lero anemono ase ekoti engana yarenge yoichani kegima anemono maga engana inkoba tokuskabosio page ya 5 Yotabanga Ruto's calls party leaders over foreign jobs. Ni golitkuligoro omorai wense William Ruto abeire abeta komochia abarai ababunge na boigo abawaziri ase ogotakwanira na boigo tabeka omokia anenemono ase okomanyia aba Kenya igoro yemeremo yeserikali ereisi ko sabeta gotenga bone wendete babwatirane linde kwene kinga abana kibagosoma nkonyora bale emeremo ase bakora toskabosio twende guika page ya 5 na limo the 6th page tabanga Azimio leaders read mischief in Ruto Raila AU deal ni gobono abarai babeire kurwa sobo mu bwazimio babeire bagotwara chitangutangu anenemono maiga ya Raila kuralinga na chikoenda ase kwene kinga gochare uska ukinekero anemono kwene kinga gochare kole emeremo ne kiombe kia Africa Union ochikoba mo commissioner amonene umurai amonene engana bare babere koranga nigo bataisanegetia sensemo ya bare banga nigo abete gago to tiganse banga ntwanjireti nganeye kiagaranga nigo ataba manyeti mbabu ate okwigena ngaraira ko ya egetambo kero kwene kingango swale ase kiombe ki Africa Union ngochiarenge kuba manyi na barabukolenda satabete kuba manyi engane abere koleto obwoba na boigo kwene kinga abange babo mbabwati obole muna boigo ogoisaneka nenchera Raila Odinga abetega kuira engane ase ensema ya Kalonzere hatabanga nje nintumeke ubumanyi bwane mbwate no busani bwane kwene kinga obeire gako musira na kwene kinga nkonyorale ekirogeke ase oborai ande naende engane yende
Oteanga etali enga kientangani ya Raila okora mangana ngabunaya omwaka w'ekirubere n'emerongo ebere na ikumi na isano na isato 2018 nigo Raila Odinga boigo abeta gutwara obwamate n'umurai bwense okabeire Uhuru Kenyatta asabeta gutwara okwanani bosasa moneke nyumuriro handshake asi atabeta kumamanyi abamwabo asigo inengane murekeire mono ase page ya gatano na limwe page ya gatano kabeta nga haluale 61.3 billion in damages from businessman for defamation. Bono amo senator we county ya Kakamega Boni Alwale ngeteta chikwa kanu billion monu guta isato maiga asawata banga ninga bete kakora mwa na bwego kwane ruchingwa na staringia na Clofers Shimanyula nika bete kako atayaga kubata kama ngana atalia maya asebone gata etinga aigu chimilioni chimia isano na isato chibagwe ase 1.3 billion chimilioni 800 chibagwe egatiere naba kungubaye batatu alafu chimilioni chimia isano chibagwe ase abana baye 15 na babere na baba itega otebaigo ase kinabegete ase koti enene nagosaba ogo asabetega go kobwa n'abantu abange namono abakoli emirimo ubaye korocha sebiche yuntoroche Boni Halwale n'umwakili oye Danstan Umari barenge ase ekoti ya milimani eituko ligoro ayinaro abetega kwendera nabo igotorocinga asensemo ensemo yokoboko kwa wokolio tebanga Agikuyu elders want state to drop illegal case nigo abara ikoruase egesakaba ikoyo wanu bataite serikali eten usana ni ase ekina anene mono keligetie kobekanga ekiombe kemo koba ase ensemo ye ekiombe getanchiri ime yense ya Kenya toskebosio woika page ya gatano na gatatu tawanga focus on house as MPs to debate on dialogue teams submissions bono nigo amaisonsi ara sekibunge ile kone dinde kuligerelia anmono igoro yenchira ababunge barachikukwanira igoro yoroboti rokyombe kelikabete kubikwa ensemo asengencho yokugayana amangana gendrete imense itu ya Kenya igati serikali na boigo serikali ya Kenya kwanza ni kwemanyia mange kwa gazeti osome ase page yu tusukebose wiki page 10 agote yabanga man wants High Court to scrap mandatory retirement age of 60 ni komusacho yo mabega kwenda se court na gusabanga tiga ekoti erusi emyako monto akobaga utimo kurwa semeremo anene mono retirement asate banga abantu mbara abange bawike myaka emerongo etanone mokulinda bo wata chinguzi gaba uliba gaba endre nemeremo yaba atebanga taliera zama kiro monto abegago gago retirement yakeka ngana yabere koleta turaptokoranga naki era chikoba doskoch osio wike page 10 na limothe banga Meru Varsity researchers make clay-based cement. Nigo abatuki kuruase University ya Meru babeire bawatabanga babere bakorosia esimiti kurua ase ikibuse ngana tabanga eraji gokonya anene mono ase ogokeana ni amabe abekoreto no gonchire kwelire inyorange simiti ekerekorosi kunebwate ama chi process nyinge gwetera ingane kwiranga nigo erabe gego bono inengati amangana atabanga eraji kwene kinga nigo nyomba chirabe chikuko cyo sirigo lirike abe kwene kinga nechi gokonya abantu abange anene mono nechi gokeana ni osaliwa kweli usugonchiriwa kwelire ane montori ya page ya nation communalimo asoko kwa ngokolini gondo shinga the courts won't be gazeti ya the standard nigo atabanga courts won't be punished to
to be biased, says Kom. Atenga want to be pushed to be passed. Atenga omo nachi ebi na monene justice Martha Komata manga chikoti bono nchirigo chi kobeteri weli ne kwene kinga nkorale la chire nseme mora kini olendo obego tanga bachiko gendra kwene kinga nko korabala manga nonsi asenchira yobwase ko ayuna mange na uko gore gazeti ya The Standard obego ko manyana aliya aire obolita gazeti nko nando sumuti mokomoke kolene kina chikuirana nimbingo manyana aliya aire obolicho asi gazeti ya Nation hono tobasoka sengen chomoro benensake ngwe na tori aseka getari egetambe. Ya St. Anne's College nigo togoko ari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi ao ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia e piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chokwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobo sombi asebali bakurware amache yubweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukini byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na iseto ibere ayemo gose enoti isano na ibere iseto ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero neki machine cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech for Dynapath Laboratories. Itari ito muna ato kurida marwiri na malaria
kuri turi sukari, twapima blood pressure, kupima turi kidneys, kupima turi liver function test zonse laboratory. Nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenga amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bw'amabere, arthritis na yandamange. Boigon korenga bale omubere bwensi, asamarwere buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. Esukuru yokwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandamange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Murigelia on Ndizi TV na kwa bene anse ntunda yende entunda ya kabere imeyo morobere w'ENSAKIA kumurikira ayayirambo lito Asia magazeti bono igatukusikobosyo notuligi gazeti ya Nation ase gazeti ya Nation engana emwamwe tabanga death traps in schools ni gabana abange babeyo siria magimabo asyo skuru ase gazeti ya tabanga ni gigatia mangana irere abana abo siria amagimabo na sengencho yo comment ka kumubaro bw'abana anene mono skuru astorochinga egazeti ye nigo omwana oyo mukuru kuma Joy Kahanya kurwa skuru ya Tumu Girls nyeri abetaze mubwaye asente butukanu Lian Kipruto ayore umwana orocha sebe page ya kabere ase ani cha kabere ngakoro kwa asomete skuru ya Goodrich International School eotoka imya Machakos na boigo turoche Emmanuel Kirimi kurwa se skuru ya Kilungu Secondary egotoka ime ya Makweni boigo nere abeteka osirio wimubwaye asenchera yobo tutukanu boigo ntoroche Angelina Njo Kiboigo oyu abeteka osirio wimubwaye ase academia ekorokunga Lily Academy boigo ime ya Kisii County Rio Kindo Secondary umwana kurukunga Brand Gori nigo abeta boigo agosirio wimubwaye asenche tutukanu engana yaberege kuira maswali amange ase abaiboli inke kiboseke gendrete ase ensemo eyo tokoskabosyo nigo torazikoskolia se page ya kabere gukwaniranga forensic team dispatched to probe Kiptum's road accident nigo bono abatu kibabera otomwa anene mono kora sebitago byobolendi ane mono kumulekera igoronga ningikirete Kiptum
ngosiria oboimo bwaye asenchira yobo tutukana tugoska bosio goika page ya gatato kwananga captive fugitive to remain in custody until February 27th nigo omo kagerwa boboiti ni asamaleta Kelvin Kangete bono arachi kutigara ase ensemo yabanyanyimbo kubwata n'abanyanyimbo ase wikira omotienyi o February oyo chitariki emerongo ebere na isano na ibere elinde kwena na libaga ase obotuki kogenda gokorwa mono asabetagago abwate ama moncho yokumuita mwancho agutamocha sense ya Kenya kulinde na ononyanga obwatu miensi ya Kenya nigo boigabetega utamakuru ase chera ya mudaiga agutamakuru ase station kya nyimbo kya mudaiga tusko bosio nigo egokwan page ya kane egokwaniranga Kenya Kwanza MPs endorse Raila's quest for AU seat nigo abarai anemono kurwase omrengo Kenya Kwanza bayo babere bakoa okoboko engana yokomosira Raila Odinga ino chikoba omo commissioner o Africa Union asebate banga barabuni go bakumosira butali buna omorai ODM kolende nigo bakumusira buna omo Kenya onde bwensi as ekemina na ekyo yakwana kinga ochire koba omo commissioner o Africa Union toska bosio wike page gatano nigo kwaniranga Ruto warns MPs over disloyalty nigo bono omorai bwensi Dr. William Ruto ka kwana asige karikabete kwata bara ibonsi amo anamo kurwase omrengo o Kenya Kwanza abete osabanga tiga ababe bago sikalichi kona bayo kubwaterana ne kwana kingu wikira ni barichisera cha serikali ase wale batabe ocho wikira ni ayo bachi konyoranga ege susuro ege tindi anene mono koru wikira aso umwaka omonene bwo choli wechiri bubene melongebere na isano na ibete toska bosio page ya gatano na liba dabanga debt schools turn debt traps due to lack of space and facilities nigo abange babo abange ya baba aborki wabali asi akongu emaega yanga yokumanyekananga nigo chiskuru nyingi chitabwati bidivisa inebase bitakeire nenkone kinga ngotwara bare amagima mororo ase chiskuru engane wonete kulirwase ebo imeri nekone kinga ntucho utwara bana bange bachikurwara nabo gosi amagimabo asenchira etali engia toska bosio goika ase a page ya gatano kabira tanga parents left with unanswered queries over children deaths a page ya 7 ni kwananga nigo abayibuli abange babwate amaboli amange anamon igorosira kwa bana babo asenchira yubutukanu asebono igabaganiti amachibu inkikire to mwana onegosira asenchireye entindi alafu nige ende ukwanira a page ya gatano na gatatu danger as schools ignore court orders nigo school chitaraba chiko igwa osegotegerera okuna chagwe kigambiro kwe oche kigambiro onene mono kuligo sabanga nigo libaga bone koba asi dormitory boigo amabaga kobekwa asabana bautara na boigo ase emerango kobekwa asi dom eline kwene kinga ngokyana nibale abana kubucha asi school ase umonju muri Ndizi TV page ya gatano na gatatu notujuikera omwelio bokolirelia egazeti ya Nation askolende na bokolire gazeti yao eliwanchete obokolirelia naralia ya airobolito ase amagazeti ase oboimeline kwene kinga nkwemanyole amange agendrete ime yense yeito ya Kenya askolende kobingo basabanga agendra usangana into birengera bya gwetera asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwetera senamba yeito ya 0792192834 asitukulia lero tuganiti abagani baito babikirana ase studio ababere babikirana ase amalieta Esther Okenyo yoro omoriginal manager wekiome kurwania obotumiki wa maliogo atanchiri na kada na boigo Dominic Bosire oromo director Salmo Rehabilitation Center ase kerengegito ekenene litukulia lero no kumulekera nchira kieye turabe tugwetanga na naro ya maliogo atanchiri se umonju muri Ndizi TV tubasa usuka ase nginchi ikaketere tambe
guchinde kwari ni abageni baito bagasangana intwe amange igoro nchira kitora beto gwetanga ne naro ya mariogo atancheiri asego nabokonda utubwati gwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gwetera ase omtandao oito Ndizi TV News digital atena relinga mbara bya babera baso asumorobolio obwensakia emambia yabono asendo chenga ensemo ya Facebook tenga Rose Micheno engera ya lichongo Jared Oru ever present Vinle Mumanya kwa Nyama ya Salams Club Omolo Shop niko tuned ndani na bogo Fred Oseko Korwa Tendere City Buna Botambe niko ndani ya show boigondoche engera ya lichongo Jared Oru Korwa Igonga AP line niko ndani hapa Salams Club hapa maliba mark me present abuna banga banda toto bwati asigo mwanchumuri Ndizi TV na into kendo sangana to kangali kyao na bo sangana intwe amaboli yao itobezo kusanga naye asewing ndocho charu ya mata watching live from Sensi Kisii Benjamin Nyaboro watching live from Nairobi Enterprise asigo mwanchumuri kwa nandesi kitimokomo ke kulinde kitira chikwira na ndocho kusanga nabo gene baito anana mono igoro yamangana alengete obutumeki bomalewa yogutindi ne naro ingana yo asigo tubasauska kwa natori ase egeka getadi egetambe Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ndogwate chi machine tigo kumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima wansero mutu mbaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abani machine yengo mureke yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako gwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire ga na inde bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole kara toko genderera igo chingo keji guchachakire kubeka magena igo guchirenda buya asendagira because chingo keji ngo twara chire stress the moment you tiga mache guchia stress naende egero obosi wako erapi iko chigo twale stress na egero chia twale stress na machiko ira 1 week or 2 weeks chiko reduce ya magena kabisa so ebinte ibikoro kwa amache nobosi uikabigenda sambamba kende nkewora naende monitoring neta keira nkong sana because chingo kekero chire chinyinge mo especially chi enyombe eri eito enkoro uneyere mate ga yo kobeka okonyo achiramo to komanya kere ngoko yarwali until yarwali ko ita number na liyo kucha komanya chingo kechi nchiri buya ne kero go swase chingoko chitabwe atiri ogirinde lyons chikirete kiri chingo kechi charwali bono oiko omonite in all ways ne kero go swase chingo kengente getangani okorigereri nchiri active onye nchiri active manyanki kiabeire
umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem niyo yakoretero bokoreri bwaye Gusii na muno banyore asorusegerwa boruye kegima orure imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna buryo bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwako na maruire ayirera natalira eduka ya Enokem yo mu cyo busongo iri kwenyorera muri yo gusalire